Ponemos lo más crítico, que es esta línea que estaba en el piso. Eventualmente vamos a ir moviendo con el mismo alimentador y arreglando todo lo que esté dañado, discos zafados, líneas que estén zafadas de los pines. Tan pronto se viene completo, pues certificar que esté todo ready para que puedan entonces energizarla. A lo mejor la gente no entiende por qué nos hemos tardado un poquito, ¿verdad? Pero es que queremos hacer las cosas bien, dejarla ready completa, que cuando la entreguemos no haya que volver para atrás. Dando la milla extra hasta el cansancio para que la energización esté en todo Puerto Rico, porque es mi país y me gusta, como te dije, me gusta lo que hago.